Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat jamaah wirid Masjid Nurul Yakin Bukit Mampang yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah, mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, berselawat kepada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaji awak malam ko adalah berita akhirat. Bukan jawab berita akhirat. Ponik wala nang berita dunia gini kok. Ya. Berita dunia kini ponik wak. Dan bahkan beritanya banyak yang aneh. Berita kepala sekolah menegakkan aturan guru anak murid mokok sampai mengadu orang tua ke polisi, dipecat lo kepala sekolah kok ditampar pajero. Tekonang lah dek awak rasuk kami sekolah dulu, ibu sekolah dulu. Kau ni abuk ke ketek sila turun dah boleh pedulin dah. Pelagi nyemokok. Ini lazab kini ni yang berita itu lu. Menegakkan aturan jan mokok di sekolah. Dulu tukang bela. Jadi ibu kalau salah anak baru jadi bela. Kalau zaman sesuk ngadu di rumah tambah lehnya ya. Nah, ngadu polisi aja mak ada tambah leh. Tak dapat kaidah bahasa Arab dulu kan ya, bok togak sebelah kaki. Celit, itu sama saya tu kau mengaji kau sekolah kau tinggal napik lah. Kau bapung kini anak kini kan pandai ditogu seketik tu mengadu ayam maaf masing. Akhirnya pula pe guru itu jadi kau pengen anak kini. Untuk ibunya ya, payah kini guru kau stres deh, ditegakkan aturan ngadu. Kenapa orang lah tanpa guru produksi? Tapi ke tangga, lepas lu hidung paje, lu kali kena tanpa, ya tu. Itulah kini dunia kini. Jadi banyak. Ada lo berita nombor sudah hangat yo berita dunia. Seorang suami menjual istri. Yang lucunya lagi, menjualnya kepada laki-laki hidung belang, tarifnya cuma 300.000. Inyo tukang ngasuh anak di depan, bini dinjung ke laki cakap. Karena laki amat dunia. Tetapi lagi ibu sok menawu jadi turu, tampang lah lo laki ni jadi turu, awak lo kan dijual deh. Itulah berita-berita yang aneh. Jadi ponik wala nengong berita-berita dunia. Maka malam ko awak buat laju dulu kaji berita akhirat. Kalau berita dunia bisa awak bantah, bisa awak berdebat. Tapi kalau berita akhirat jangan didebat, temu aja. Sebab itu masalah keimanan. Maka berita dunia ikut dasarnya akal, berita akhirat landasannya keimanan. Kenal lu apa nak pesong jual kan?
Kenapa lu pernah pesonju ke akhirat oleh kan? Buya sekalipun, kenapa lu pernah pewak sonju oleh? Makanya kita landasi dengan keimanan. Kita akan baca surah An-Naba ayat 8 boleh. Saya kaget Bapak Ibu sekalian baca surah An-Naba. Cucuran masuk TK apa ti An-Naba kan ibu-ibu. Salah tu tuanya. Oh maknya kan. Baca kau masuk TK wow, sampai tahun lagi ketek. TK di Pekanbaru tanah. Dia aja datuk yang amai tak salun yang lihat tu dah kan. Wow, panjang betul. Apa le amai tak salun betul. Oh maknya. Alhamdulillah tu juga. Itulah ibu sekalian. Awak apelnya apel le. Apa yang kita uraikan? Ayat 18. Yauma yumpahu fisuri patatuna afwaja. Pada hari akhirat nanti ditiupkan sangkakala kamu bangkit dari kubur kamu berkelompok-kelompok. Jadi awak dibangkitin dari kubur awak masing-masing dalam keadaan berkelompok-kelompok. Bertanyalah sahabat kepada Nabi Muaz bin Jabal, ya Rasulullah, apa makasih ayat cakap dulu Rasulullah? Nangi ti Rasulullah nang pertanyaan itu dulu. Sampai air mata Nabi meleleh sampai ke bajunya. Apa menangis engkau Rasulullah? Engkau menanyakan sesuatu perkara yang besar, yang akan dialami di umat dan Rasulullah, bahwa manusia nanti di akhirat dibangkitkan dari dalam kuburnya sebanyak 12 kelompok. Akan disampaikan ke 12 oleh tolok nongonya. Ya, 12 kelompok tu seboleh buah cilnelonya sesuai dengan amalnya masing-masing. Lah yang pertama kata Nabi, orang yang dibangkitkan dari dalam kuburnya nanti tidak punya tangan, tidak punya kaki. Indak nawu tangan, indak lo nawu kaki lo. Nyo berjalan yo tahu jalan bersih-insui aja. Iko tanya dia sahabat, apa kau jorang sini tidur-tidurnya dulu Rasulullah? Orang yang iko kau adalah jahat terhadap tetangga. Nah, tetangga dunia dah. Mau jalan dah bisa dia ambil dia sodoh. Bisa lalu yang dah. Ada bisa ngalang tak? Ini mana benar. Jahat juga tetangga tu. Tetangga tu di sana awak ni paling dokter ya. Ada bosur bukan macam tu ibu sekalian. Telepon dia gang tu. Amu buya muli tanah buya. Siapa? Nak bisa lalu buya. Di kanan diambil je orang, kiri diambil je orang, kanan muka belakang ambil pakai helikopter ke pasal buya. Tolong boleh helikopter aja. Betul. Itu dia salah awak tiga orang kan. Jadi itu terlampau ke jam 20 awak nama. Tak lo bisa lalu orang le. Maka je tetangga, kau disebut dia Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu, muliakan tetanggamu. Kalau ada kenapa cara memuliakan? Kalau awak pergi ke pasar mali makanan, nampak dia anak tetangga tu. Kalau kendak kan dibayar jadi tengok.
Kalau membuat gulai banyak kuah. Banyak kuah kata, baik kuah tu. Macam ada hati kecil pula. Kau laba apa lagi lasa ke tabau ju boleh cancang. Nampak tidur lah nak ke tangga. Orang kau senang nak ke pasar nak nawu piti. Maka begitulah kita peduli kepada tetangga. Kalau sakit tetangga kamu itu dijenguk. Kalau mati dia diantarkan ke kubur. Kalau inyo mendapat berita gembira, samu puluh gembira aja inyo. Jadi awak tu konca, datang tetangga aku bercerita, awak menantu kau, dapat menantu awak dapat berita gembira. Alhamdulillah. Jadi tu jawabannya. Ni siapa menantu kau tu? Saya tu ha. Hei, Pak bahaya kau tu. Awak lu tu konca kau bodoh lu wali. Kacau muka lu jadi conca lo. Itu dapat kau. Dah beli mobil ni lu ni ya. Tapi sekarang kalau sana awak bono, ai perlu jurnya. Banyak kalau begini kau zaman-zaman kepalsuan zaman begini kau. Banyak orang aruk kek nilai comel kek dan tidur. Nampak ibu patang dapat apa orang menikah waktu dibesarkan di televisi datuk tu 70 umur. Lepas je produksi tu 24 umur. 50 selisih. Tapi mas kawin 3 miliar. Ha bapa je kalau tetap ke ibu temo kau ndak datuk tu. Ha kau ndak. Temo ndak? Ha temo ni je. Betul kan? Salah lah. PT godong tu pengaruh PT ke? Entah yo le cek asli tu ndak. Lah bolong lah. Jadi cerita itu dunia bah. Jangan sampai awak unca-unca kan lo. Kalau batu dapat menantu, jelah dapat menantu 3 miliar dah PT. Tuntut pinjam lawa deh so. Jangan awak lo risau. Nah kau tanya-tanya. Iyo nya kau. Cik tu. Kau anak orang dah lakon jungkinya. Senang cik dah palsu. Banyak kan begini kau. Macam tu. Lah. Jadi kalau nawu dapat berita gembira tetangga awak tu, tolonglah di ya. Pak sakit ya tetangga awak tu jonguk dah lagi. Ya. Kamu jonguk tu jangan pergi serisau kira-kiranya tu. Nampak pucik jadi sampai pucik. Nampak kuih jadi sampai kuih. Jangan banyak nak tanya. Bapa potensi kau. Bapa kolesterol. Bapa lu gula darah. Apa pun dia tanya itu. Kan dah dokter awak dah. Mama je citong lo leh. Periksa awak je nya. Mak kau bahaya lo kau. Lah leh. Dia nak namu di situ dah. Biarlah awak je menanggung penyakit awak pula. Dia citong juga. Ini ndak menyelesaikan masalah penyakit orang citong gurang tu. Kecing menyelesaikan masalah penyakit orang citong gurang tu, menambah masalah. Iya. Maklah awak dah kau. Rasa anu tu kolesterol ku tinggi. Ayo lo kau halah lah. Cia. Jadi kau nak penyakit awak ya pendam aja. Paling awak je bini awak je anak tu je lah kenun-kenun tu ni jadi ya pun. Ya. Para ulama terdahulu sampai sakit matanya buta pun nak bantu juga. Kamu citor. Gasong ni sini. Lalu guru di citor kurang dah. Dah? Ada pertanyaan? Tapi nanti kemiliar je kamu ya kan? Satu berwah, ini tu boleh je kau. Yang kedua, dibangkitkan dari dalam kuburnya mereka seperti babi hutan. Oh, ceno babi, ceno kondiuk bantuo. Zaman dulu, zaman Nabi Musa,
ada orang pada waktu itu jadi monyet. Kunu kiradatan khosyin. Jadilah mereka monyet yang hina. Pada waktu itu jadi monyet. Besok kita akan jadi babi hutan. Ya, manusia seperti babi. Apa kau jodoh dunia orang cerita dulu Rasulullah? Orang yang meremehkan salatnya Nabi. Betul ya? Boleh dipendeng enting. Ya salat kau. Kata Allah dalam Al-Quran surah Al-Mudassir, ma salakakum fi saqar. Kenapa kamu masuk ke dalam neraka Saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Kami dulu dari dunia tidak salat dong. Maka dalam salat ada 3 tingkatan kita. Yang pertama khosyi'un, yang kedua sahun, yang ketiga yura'un. Apa yang khosyi'un? Yang khosyi'un adalah yang khusyuk salatnya. Khusyuk tu tak berarti tak dengar orang lain dek dah. Itu kau sih. Cuma mak pelajar di pasar, orang heboh-heboh pun awak tetap dia bercakap berdua melado kok. Apa kau mak? Orang heboh-heboh kan tak ada pengaruh kan. Itu dia. Jadi begitu salat itu khusyuk, konsentrasi. Ada orang yang sholat di depan Nabi 3 kali disuruh ulang oleh Nabi. Kenapa? Dia disuruh ulang karena tidak tumak nina, tidak ada berhentinya. Banyak kan tengok apa-apa aja ibu kok kadang sholat itu nak pakai tumak nina dulu. Tapi payah menyabui bau. Cendol sholat, cendol ngaji, kau tu bisa nyabui ini. Ya, jadi sholat khusyuk. Ali ambil panah di punggung sedang solat. Awak gigi nyamuk je nya. Kalau kata-kata dia kan. Ini enggak. Khosyi'un. Yang kedua sahun. Sahun ko lalai. Lalai dari waktu. Lalai dari cara mengojong. No baju dah. Lelaki besok tidak turun. Kakak Buna kan, ayang ada kau Buna tu, dia ambil ada orang duduk dia tak telinga dia, nyentuh baju. Kalau sesekali dia tinggal kain semayang tak apa juga. Tapi kalau titik zuhur macam itu tak bisa. Titik salat pakai kabur macam itu tak bisa. Itu namanya sahun. Pakai kantor desa je lah awak nak berbaju kau nak dialog dengan orang. Yang kepada Allah Ta'ala lain kata desa aja. Tak apa baju dah. Kenapa juga kata kawan? Yang ketiga yura'un riya. Kalau dah penuh orang ancak semayang Allah boleh apa mana Allah tu kan. Tapi tiba-tiba seorang bagulih-gulih. Ya, salat karena ingin dipuji orang. Itu namanya salat yang riya. Tentu awak nak ni yang nomor 1 cakap khosyi'un, orang yang salatnya khusyuk. Silakan. Siapa pun biasa bertanya, silakan. Nyelera rajin bertanya, silakan. Iya. Kelek lah, apanya jarang, tak kan? Kalau pun jarang, tak lah tertutup auratnya kan? Secara apa namanya itu? Secara syar'inya boleh, tetapi secara adabnya saja. Ya, kalau ada tambah pakaian lebih elok, boleh. Pakai baju boleh kan. Kalau lelaki ya bisa juga kadang-kadang ya tergantung auratnya tadi lah. Kuncinya menutup aurat. Kalau auratnya sudah tertutup sebenarnya tidak ada persoalan, tetapi dari segi adab aku kurang ketek di boleh ya. Dari segi adab kononya, dari segi hukum cina semayang cakur je lah. Cina semayang kelaki cakur. Asalnya hendak pakai baju kami, aurat kami dari pusing ke bawahnya.
Tapi secara adabnya enggak topik. Saya itu tadi gitu. Lah. Jadi kita setiap hari awak mengaji, lah menangok kaji, tambah elok ndak solat awak. Lah Nabi pontiung bono awak adalah berjamaah kelaki kok. Perusi cene tujuh. Kami ke perusi bu ya. Nabi mengatakan jangan larang istrimu pergi ke masjid. Togang awak deh, bini awak deh. Togang awak deh menagang bini awak ke masjid. Jempai nak aja. Kecuali kalau tompek tu nak aman dah. Tompek nak aman dah nyo ketik lo tompeknya nak nyaman dah tu jempai. Atau pagi ketiga di kok. Nana banyak-banyak lo lah po sedang penamu ko sedang naik daun lo tu berupa juga. Tu je le. Secukupnya dicece, cocok mata ni orang lelaki jempai le. Kalau wo saudara ha. Siapa yang cerita siapa yang kenia bala. Ada juga kenia bala. Lah. Jadi itu pertanyaan yang lelaki le. Lelaki kalau dia tanya le. Biasa dia tanya orang. Silakan. Lanjut. Lanjut dulu. Lah. Jadi yang kedua lah orang nak cendokan dia. Yang ketiga perutnya besar. Orang yang perutnya besar, dari dalam perutnya keluar ular dan kalajengking. Maaf. Apa lo kau jauh cerita Rasulullah? Orang iko indah umum membayar zakat, enggan bayar zakat. Kata Allah, "Fabashshirhum bi'azabin alim." Baik kabar kenya, inyo akan menerima azab yang pedih. Ni ada orang cukui sedianya, sanisapnya lah sampai 93,6 gram atau sampai puluh ame atau 37 ame. Kalau lah zakat dah 2,5%. Ada yang bertanya kemarin, yang lo bayi petang biar tu bayi ni lah, abi tu lah. Ada dua pendapat para ulama. Yang pertama, kalau sebanyak itu jujur ndak le tambah dah, tidak dibayar lagi. Yang pendapat yang kedua, untuk kekalnya harta wako untuk memberasiong tu bayi lah balik. Tinggal ibu pilih mana keyakinannya, supaya harta wako terjaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang kayu konya nanam kembali zakat dunia cina bang apa kau? Siapa yang kayu sekarang kah? Eli, enggak lah. Ya, no, ada ni kayu lu, itu kayu so. Lanjut. Yang keempat, orang yang dibangkitkan dari kuburnya adalah orang yang dari keluar darah dan nanah. Keluar darah dan nanah dari mulutnya. Ini adalah orang yang berdusta dalam jual beli. Suko baduto. Isi pau aja duto. Ya. Jadi kalau awak peduto, ada untung kau kak haram. Itu hati-hati tu mengalir kau. Peduto tu yang jadi masalah awak. Bersembunyi-sembunyikan. Kenapa duyan ke kau? Tak benar puin deh. Kau memang mantap kau ya. Tu rumah bola tinggal nabu je tinggalnya. Tak kicu kat lantaran mak jadi dia. Jadi kita hati-hati ya. Orang yang dibangkitkan dia pekerjaannya tadi apa? Kalau darah dan nanah
adalah berdusta dalam jual beli. Yang kelima, dibangkitkan dalam bentuk wajahnya buruk dan busuk. Bantu buah busuk lah leh. Mak. Apa lah amalan orang macam itu Rasulullah? Iko adalah orang yang selama dari dunia berbuat maksiat secara sembunyi-sembunyi. Tak tentu dia orang kerja dah. Senang kerja berbuat dosa, kerja dia buat. Nah, tu orang selama apa. Ya. Seperti cerita tadi tu. Tujuh bini suruh mencari pelanggan rumahnya. Orang antu orang dah kecilnya menerima tamu. Saya tidak kerja semacam. Ya. Jadi banyak kini maksiat secara sembunyi-sembunyi. Ada juga maksiat secara terang-terangan. Orang jual nakal baru, orang jual minuman-minuman koidet terang-terangan aja. Jadi kalau orang yang berbuat maksiat secara terang-terangan, jin membuat dosa. Orang membuat dosa kau busuk. Banyak orang nana busuk mak, ibu. Banyak orang dari dunia kau je busuk. Badan dia busuk. Tak tolong orang dokter ira. Barangkali termasuklah dia di dalamnya pernah melakukan dosa secara sembunyi-sembunyi. Ya. Ini dosa sembunyi-sembunyi itu mau ya. Kalau tahun-tahun tak tidak apa-apanya kan? Jadi kita harus hindarilah. Kenapa? Karena dosa itu adalah membahayakan kita, membuat jiwa kita gelisah. Dosa membuat awak gelisah. Dosa membuat tambah zaki. Dosa membuat awak terhambat doa awak. Tak buka bola awak. Nak apa lah? Yang keenam, dibangkitkan dalam keadaan lehernya hampir putus. Lah tagayu-gayu je pokok peteli ko. Apalah maluang cerita Rasulullah. Orang yang memberikan kesaksian palsu. Nah, iya enggak palsu lah. Kesaksian palsu. Biasanya orang perkara di pengadilan. Tanako saya Madi, saya suruh dia jadi saksi saya di pengadilan. Nyole-jole barang kau ndak punya. Sabui dah mudi baso dah punya mudi. Wang nak bepiti so. Lejole nak punya lah. Tapi sabui suai wang apa? Madi jaga saga di dana. Bepiti kete. Ayolah Pak. Bersumpah lah madi jaga le belakang Quran nanti Allah. Wallahi billahi tallahi, saya bersumpah demi Allah, saya bersumpah apa yang saya ungkapkan hari ini benar. Boleh Pak Kim bertanya oleh, apakah benar itu milik Pak Taufik ini? Iya Pak, betul Pak. Malam kau nak mau tololok leh, ni nak ada punya dah. Nah, kau nak mau dah saksi palsu. Ya, ini zaman-zaman kini kok banyak yang palsu-palsu. Gigi palsu. Kalau ndak pakai gigi palsu lain bantu. Cokong aja lah. Abu palsu juga. Ya, ini banyak operasi plastik nama untuk melong bantu. Apa je lah kena operasi lanjut usia dulu lah apa je lah. Nak tagang juga apa dulu lah. Temu je lah sedia kenyataan internet tu. Lah, yang ketujuh adalah orang yang dibangkitkan di hari akhirat nanti
tanpa ada lidahnya. Lidah ndak binyo cenderung apa aja. Iko orang yang menolak menjadi saksi. Kalau cakap saksi palsu, iko tentu dehnya tapi namulah. Akhirnya nanti hakim akan salah mengambil keputusan. Kau tu payah wala. Kena sudang juga. Banyak kan juga. Hakim akan salah mengambil keputusan apabila kita namun jadi saksi dah. Dia apa namun jadi saksi? Dia apa? Payah. Kita kena panggil. Oh kaya, kau mesti bukan awak. Kita kena panggil, kita kena pakai. Itu curah. Makanya awak nabi terserahlah. Cuma kasus-kasus pemilu tu kan banyak tentu riangnya. Nampak dengan kojo tapi dah mau ngadu dah. Nya baka. Layoleh. Sianu tu ko na mana. Tentu dehnya pindah mau nyambui dah, maler dah. Nya ko kan imbau le nya. So kan imbau akhirnya ndak le mau aku sang juara. Jadi awak sama gini ko banyak menjadi penonton. Banyak awak kini ko apa namanya ini ya, diam 1000 bahasa apalah. Tanpa ambil resiko. Kalau yang terjadi. Lawa mau resiko. Ini cakor tu ya. Kena imbau tu masalah takut awak deh. Yang ke-8. Ya. Orang yang dibangkitkan dari kuburnya kepala ke bawah, kaki ke atas. Dari kemaluannya keluar darah dan nanah. Ikolah orang yang suka berbuat zina. Baik terang-terangan maupun secara sembunyi-sembunyi. Kini mak yang deh nak tanggung-tanggung kini rumah. Ada yang laki-laki pedusi umum sampai boleh. Kojo nak ado orang kelaki bini ancak. Nyo ndak kojo ro, dijual bini jago suwo, bini jago dia menjual diri. Orang-orang seneko kala. Orang-orang yang terlibat dalam kasus perzinahan ini. Besok terimalah hukumannya. Palo berjalan, kaki katet, dari kemaluannya keluar darah dan nanah. Inilah orang yang kelompok yang ke-8. Yang ke-9, orang yang dibangkitkan dari kuburnya, wajahnya hitam, matanya biru. Wajahnya, matanya biru seperti tanduk sapi. Apa kau juru Rasulullah? Iku orang yang suka memakan harta anak yatim. Anak yatim biti-biti yatim jenuh bagi ngor itu lah. Paje kau nawaya, nawama, kayo, mati ayah cakap, mati ama. Tinggallah anak ya kau jadi anak yatim piatu, boleh deh. Entah mamak lah, entah sesapolah pemilih-pemilih okey kan. Akhirnya roto banyak cakap tandai dengan cakap. Tutin nungguan sini tu. Banyak terjadi di ibu. Paje anak-anaknya kok nu jadi dapat roto je kau dan tukang ngurus je kau mati. Kau namo orang yang memperlakukan memakan harta anak yatim secara zalim. Ini sudah ada ayah beningan roto banyak. Kalau lala dengan baik. Tapi kadang-kadang banyak orang yang mengambil kesempatan dalam kesempitan. Yang ke-10. Kau wahyu boleh. Orang yang dibangkitkan dari kuburnya, kulitnya kena penyakit sopak. Tentu penyakit sopaknya. Apa roh? Putih-putih kan. Apalah manusia cerita Rasulullah. Ini orang yang suka durhaka kepada ibu bapa. Orang yang pelawan kaya jamak. Nang susuku pelawan kaya jamak cobalah so. Bahkan di dunia dia petengok Tuhan no.
Ada orang kau naik langsung internet turun tu. Ini jam cuba melawan. Kodok lepas sampai dalam kaji. Jadikan ayah kita sebagai raja. Jadikan ibu kita sebagai ratu. Tak pembantu loh. Kok tak ratu, dia adalah pembantu. Ada yang tanya dengan saya, Buya, podo awak menyewa pembantu Buya? Amu tewan nyuk piti dia ke amak awak dulu Buya. Nyuk lah piti dia tapi jangan subuh kojok. Ya jangan gaji dia nyuk piti dia ke amak tu. Muliakan amak awak tu, itulah. Muliakan. Kan kau ada hobi makan, di kamu bau tu ada. Gua mau cerita kan. Sonang ni bukan dia anak. Ya kau jualan aja, mak yang kau jualan mak. Belanja mak di minggu 1 juta cukupnya mak. Cukupnya. Dah. Kau apa lah nang kenango anak melawan tu nak nampak anak-anak nang dia pong dulu ha. Ha. Sobuin kau rumah mah. Yang kau apa lah? Yang kasabole. Ah inilah. Ini orang yang dibangkitkan bentuknya seperti sapi, seperti tanduk sapi, lidahnya keluar pula darah dan nanah dari mulutnya. Apa lo kau jauh Rasulullah? Iko orang yang meminum minuman keras, orang yang berjudi, minuman kawin, narkoba. Aku tentunya suka. Tak, sampai ke orang apa lo? Kena mau hukuman dan kena kau suka. Kalau dari mulut itu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaitan fajtanibu. Jauhi khamar, judi, kemudian panah, segala macam itu pekerjaan setan. Jauhi. Yang ke-12, yang terakhir, ko gak jatah jamaah Masjid Nurul Yakin. Siapa itu? Orang yang mukanya bagaikan bulan purnama di malam 14. Oh, Pak. Mukanya berseri. Nyapo dia berseri? Inyo digiring ke dalam sorga. Wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara. Berbondong-bondong orang takwa itu ke dalam sorga. Dibukakan pintu sorga itu oleh malaikat Ridwan. Apa kata malaikat Ridwan kepada orang masuk sorga itu? Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Salam sejahtera, selamat datang kepada kalian semuanya. Masuklah kalian ke dalam surga, nikmatilah apa yang ada di dalamnya selama-lamanya. Apa malah yang tidak turun Rasulullah? Ikuti orang yang bertakwa, balumbo-lumbo, berbuat kebaikan di dunia kau, dan menjauhi segala bentuk dosa. Menyiapkan bekal dia. Tentu deh hidup awak sesungguhnya adalah di hari akhirat nanti. Bakal akan diperbanyak. Apa bekalnya? Amal soleh sebanyak-banyaknya. Ya, cukup jadi kedua boleh. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini dapat bermanfaat untuk kita. Ya, semoga kita menjadi orang yang berlomba-lomba berbuat kebajikan. Marilah kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami jemaah Masjid Nurul Yakin, ya Allah, bermunajat kepadamu, ya Allah. Sehatkan kami semuanya, ya Allah. Sehatkan keluarga kami, ya Allah. Sehatkan ekonomi kami, ya Allah. Ubah hidup kami kepada yang lebih baik, ya Allah. Tenangkan jiwa kami, ya Allah. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghis. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir.
Allahumma rzuqna makhraja. Allahumma rzuqna makhraja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Berbanyak maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.